Macam ni, siri garis dan rupa ni merupakan karya pada tahun 2000, saya lupa 2007 atau 2010 kan. Okey. Jadi masa tu saya banyak menghasilkan karya-karya yang berunsurkan expressionism, dan saya menggunakan garisan sebagai satu elemen untuk menonjolkan image dalam karya saya. Kenapa diberi nama siri garis dan rupa? Sebab dia hanya just line and shape. Okay, just line and shape. Tapi yang space tu dia akan datang kemudian lah kan. Dia akan ikut. Jadi sebab saya, background saya memang pernah bekerja batik, lepas tu belajar beratus-ratus motif batik. Lepas tu saya, benda-benda tadi tu menjadi satu macam benda yang dah biasa dengan saya. Jadi saya pun menghasilkan siri garis dan rupa tu, dia akan ada macam satu influence yang macam batik jugalah. Tetapi di sebalik konsep tu ada lagi lebih sebenarnya. Ada falsafah, dia ada konsep dia. Sebab seni ni dia macam mana pun dia mesti ada form and content. Form apa yang kita nampak kan, okey, nampak hanya just line, shape, warna, apa tu nampak macam motif. Tapi sebenarnya dia more than motif. Dia ada, okey, content ni sebenarnya macam ni. Bagi saya melihat nature ni sebagai satu benda yang hidup, yang live. Sebab asas kita manusia ni, dalam Quran dia beritahu, Allah ada berfirman dalam Al-Quran, dia kata la tataharaku bi zarratin illa bi iznillah. Takkan bergerak walau sebiji zarah melainkan dengan izin Allah. Jadi saya cuba mau menonjolkan, mau menampakkan bagaimana nature ni hidup. Jadi memang kita nampak ini satu space, ada nature. Tapi macam mana kita mau nampak nature tu hidup? Jadi kita pun membentuk satu garisan-garisan, membentuk. Jadi kita nampak benda tu macam ada pergerakannya, ada harmoninya. Saya nak tunjukkan benda tu bahawa nature ni ada dia punya kehidupan dia, ada hidup dia, ada roh dia, ada semangat dia. Macam itulah. Itu antara konsep di sebalik siri garis dan rupa sebenarnya. Saya Islamic art macam ni. Sebenarnya bagi saya, asalkan seorang pelukis itu dia Muslim, automatik dia punya work mesti Islamic art. Sebab dia akan buat karya yang ada batas-batas sebagai seorang Muslim. Tapi mungkin ada juga artis yang non-Muslim buat Islamic art. Sebab dia study about Islamic art, what is pattern Islamic art. Tapi bagi seorang pelukis Muslim seperti saya, apa yang saya buat adalah Islamic art. Cuma yang orang nampak bila kaligrafi lebih kepada Islamic art. Sebenarnya betul lah tu. Tapi sebenarnya kalau bukan kaligrafi pun memang sudah Islamic art. Okey. Saya buat yang betul-betul kaligrafi sebagai ni sebab saya melihat kaligrafi Jawi ni dia ada garisan. Dan garisan-garisan dia tu ada lingkaran-lingkaran sebagainya, membentuk satu macam motif atau pattern lah. Sebab tu kita boleh tengok kenapa dalam seperti sama. Sebab saya tak ada contoh, saya mau tunjuk satu contoh tapi saya lupa dapatkan. Tapi itu koleksi TYT lah, TYT. Saya gabungkan kaligrafi Jawi dengan motif-motif keris. Dan kaligrafi Jawi itu saya gunakan perkataan-perkataan yang menggambarkan keberanian lah. Tapi saya olah tulisan Jawi itu menjadi motif. Sebab saya sukalah menggunakan kaligrafi Jawi dalam karya tu. Ini lebih kepada, ini doa tentang penyerahan seorang hamba kepada Al-Khaliq lah. Doa istiqarah, saya terjemah kepada Jawi. Di Balai Lukis Negara pun ada satu sebenarnya, satu work macam ni tapi belum dipublish lagi. Dia ambil tahun 2007 sebagai koleksi perolehan. Itu saya buat motif-motif keris, tapi di bawah dia mantra tentang kepahlawanan, tentang persilatan dan sebagainya. Bila saya dah tak mengajar form 6, saya ajar menengah rendah. Antara medium yang pelajar sukar untuk kuasai watercolor. Dia tak, pelajar sekarang ni tak macam dulu. Kalau zaman kita dulu, kita memang akan pakai watercolor. Zaman sekarang dia dah banyak media baru dan dia terpengaruh dengan pelbagai macam ada kelas-kelas di luar sebagainya, penggunaan crayon lah, air pastel. Jadi pelajar melupakan watercolor. Jadi saya macam mana saya nak buat pelajar saya dapat menguasai watercolor. Mau tak mau saya terpaksa balik back to basic.
Saya terpaksa buat watercolour. Bila saya tunjuk pada orang watercolour, diorang memang wah hebat, wah cantik. Tapi itu aja. Jadi saya mau lebih pada tu, saya buat, saya pamerkan. Jadi baru dia nampak ke mana pergi karya watercolour tu. Jadi dia lebih bersemangat lah. Jadi saya publish di media sosial, saya pamerkan di pameran-pameran jabatan pendidikan dan sebagainya. Jadi itu cara saya untuk menggalak pelajar menggunakan watercolour. Itu yang saya boleh boleh pakai watercolour balik tu. Sebab saya lama dah tinggal watercolour ni. Kita tinggal watercolour waktu 1997, waktu belajar dulu. Lepas tu dah pakai acrylic ke oil, lepas tu tiba balik kepada watercolour. Kita bagi watercolour tu memang betul. Dia susah nak explore. Dia tak tahu macam mana nak campur air ke, dia tak tahu. Tapi saya gunakan media sosial, saya ambil di satu demonstrasi di YouTube dan sebagainya. Saya tunjuk demo, lepas saya buat demo tu diorang. Macam contoh saya buat satu karya Starry Night, Milky Way lah. Sebenarnya work tu cantik, tapi hanya mengambil masa yang singkat je, just 15 to 20 minutes siap. Dia pun terkejut. Rupanya hanya very simple. Tahu teknik jadi. Saya buat di kelas. Alhamdulillah semua pelajar boleh buat. Dan diorang memang excited sebab itulah macam first time karya diorang buat dan siap dan cantik. Yang terkini kita tunjuk pada tahun lepas, kita ada buat satu pameran apresiasi seni visual peringkat negeri Sabah. Kita himpunkan karya guru dalam about 30%, 40%. Lepas tu 60% kita libatkan karya pelajar. Kita invite semua pelajar dari Sabah. Momen terbaik kita pamerkan di Wisma Pendidikan. Kebetulan tahun lepas kita buat satu aktiviti yang besar lah, program yang besar. Jadi sekolah saya bersama, saya hantar lebih kurang dalam 15 ke 20 lah karya pelajar saya. Pamerkan di sana selama seminggu ke sebulan, saya lupa. Di Wisma Pendidikan. Jadi Alhamdulillah, saya nampak memang ada perubahan yang ketara lah. Sebab kalau saya datang 2003, sebelum tu mungkin saya tak didedahkan, tapi masa tu saya tak dengar lagi saya punya student yang SMP Likas ni ada menjadi pelukis ke tidak. Tapi bila saya datang 2003 dan sampai sekarang, Alhamdulillah SMP Likas ni dah ramai mengeluarkan student-student art lah, especially daripada UMS, Unimas dan UiTM. Dan bahkan ada pelajar saya seorang, dia tengah ambil master fine art di UiTM Shah Alam. Jadi lepas tu ada beberapa orang lagi yang dah jadi pelukis Sabah sebagainya. Itulah. Jadi saya memang rasa bangga lah. Walaupun saya mengajar diorang di level form 5, lepas tu di level form 6 disambung oleh guru lain, tapi sedikit sebanyak saya bangga sebab kita pun mempengaruhi mereka untuk menjadi seorang pelukis dan seorang penggiat seni lah. Saya nampak student saya ni kadang memang ada influence kita punya art ada pada work dia orang. Tengok sampai ada orang confused, orang call, cikgu, you punya work ke ni? Bukan, tu semi student. Dia ada influence dia. Nampak. Bagi saya sepanjang aktiviti saya menjadi ahli PSBS ni, yang paling grand saya ikut satu pameran Titian Sabah Sarawak, di mana kita buat satu, bagi saya itulah program yang paling berjaya lah. Kita pelukis Sabah pergi ke Sarawak, kita buat satu program pameran sana. Masa tu yang handle kita punya pameran Westbury Art Gallery. Dia yang handle. Lepas tu Petronas pada beli saya work sana di Westbury kan. Jadi lepas tu lepas beberapa tahun tu yang pelukis Sarawak pula datang ke Sabah, kita pula propose dia punya program di sini. Itu bagi saya itulah satu program yang paling berjaya lah, sebab nampak ada kolaborasi antara dua negeri di Borneo ni. Tapi kalau setakat yang di Sabah ni memang banyak lah. Tapi itu program yang paling grand lah bagi saya, paling besar ya. Dilibatkan dengan benda macam ni semula, saya rasa insyaAllah saya akan buat comeback. Dan sebenarnya memang saya sudah booking insyaAllah untuk pameran two-man show bersama seorang rakan artis insyaAllah. Tapi saya tak boleh beritahu nama siapa dia. Tapi insyaAllah dalam tahun depan insyaAllah kita akan buat two-man show di sini insyaAllah. Ya, insyaAllah. Sebenarnya saya pun selepas saja Petronas pamer saya punya work di Prince Court Medical Center, saya dapat beberapa panggilan daripada galeri private minta saya buat pameran. Tapi saya memang itulah, memang semacam ada kekangan masa dan jarak.
Jadi saya pun terpaksa menolak sebab saya, jadi insya-Allah dengan ada macam ni mungkin memberi saya satu motivasi dan inspirasi untuk comeback lah insya-Allah. Ya, sebab bila saya career sebagai pendidik, jadi of course lah pendidik tu lebih penting lah, lebih penting. Tapi pada masa yang sama, inilah cara jambatan saya nak mendidik generasi tentang ilmu, tentang seni. Itulah cara dia. Jadi kita, begini cara dia. Kita buat work sambil kita mendidik, kita tunjuk contoh. Kita punya. Jadi itu lebih memberi semangat kepada pelajar. Bukannya kita guru seni, tapi mengajar lukisan orang, karya orang. Jadi bagi saya itulah. Itulah. Bagi saya itu lebih bagus, lebih tepat, insya-Allah. Bagi saya falsafah hidup ni lebih kepada di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung lah. Jadi di walaupun apa pun kita, di mana kita, gitulah kita sebenarnya. Kita akan bawa kita punya background, kita akan bawa kita punya budaya, kita semua kita akan bawa. Walaupun saya di Sabah, saya lukis, saya buat painting tentang tentang motif-motif Sabah ke, budaya Sabah ke, tapi tetap ada influence background saya tentang motif-motif batik, mesti ada dalam tu. Mesti ada. Ya. Jadi kita itulah falsafah hidup saya. Di mana kita bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Itulah insya-Allah.